Helo pawb, rydw i'n chwarae Minecraft Xbox One a heddiw dwi'n mynd i wneud i dechra efo. So, mae cael pren, torri hynna, rhoi 2, 3, 4, 2, 3, 4. Wedyn, rhaid wneud 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4. A pan dwi'n mynd i fyma, rhaid rhoi pren, a wedyn mynd i fyny fyma, stopio fyma. Na, dwi ddim eisiau wneud hynna. Be a i wneud, nes i ffeindio hwnna ar fideo arall, oedd dim wneud o yn y corneli, ond rhoi y pren yn fyma, wedyn 1, 2, 3, 4. Ti'n mynd i fyma a wneud hynna. So dwi wedi chwarae PS3 a dwi'n gwneud hynna, dwi'n chwarae fel Heddiw, skin newydd, naeth dod allan efo Halloween. So, hynna. A edrych am rhywbeth coch. Tro gyntaf fi ydi hwn yn chwarae Minecraft Xbox One. So, yeah. Dwi ddim di chwarae. Ar ôl hwn i wneud pethau dwi wedi gweld o fideo hefyd. A mae'n dda iawn. Rwy'n wneud y to. Wneud. Wedyn, ymlaen. Iawn. A rhoi hein i mewn. A wedyn i wneud y llawr. Pren. So dwi'n mynd i wneud bwrdd bach yn yma. Hefo
Mae hwnna'n dod i fyny pob tro. Cario ymlaen. Wneud hwn. So, be dwi wedi gweld o fideos eraill ydy... Oh. So, dwi'n iwsio hein. So, be dwi'n neud ydy rhoi hein, rhoi hwnna, wedyn dwi efo cadar. So, cael ymlaen neud hyn. A wedyn yn fyma, rhoi a cael hwn jyst fel teledu. Jyst yn neud hein. A wneud dipyn bach neu gyd o tu allan. A wneud mwy ar ôl, so be dwi'n mynd i wneud ydy giat, ond efo hwn. Dwi'n meddwl dwi'n cofio sut i wneud hwn. Dwi eisiau hwn. So i wneud hwn, rhaid ti gwneud hyn. Rhoi y dau... Ti'n rhoi hein yn fyma. Ac... so dwi'n... Dwi'n rhoi... Dwi'n hynna. A cael gwair i cyfro i fyny. Wedyn dwi'n rhoi hwn yn fyma, wedyn hwn yn fyma. Wedyn mae hynna'n gweithio. A rwan, dwi'n gwneud hyn. Mynd i fyny at... A rwan, beth rhaid ni wneud ydy wneud y wal i cyfro hwn i fyny. So fe ti ddim yn gweld gyd o redstone, carreg coch, a wneud hynna. So ti'n rhoi y pressure plate yn fyma. Dwi'n hoffi
carreg coch, achos na ti jyst darllen llyfr o fi'n hoffi o. O fi di gweld yr un mwy haws na hwn, hefo lyfr. Nath fi gesio sydd wedi wneud o. Wedyn, rhaid ni cyfro hwn i fyny. So, ti'n dod i mewn, a mae'n cau. So, nid hyn, so ffens yn fyma, o gat, dyn dyma ydi y ffensys. A i wneud, a'i cael, ti'n cofio beth i wneud rwan? Ti'n cael hwn, a iwsio y ffens yma ac yma, a cael yma. A so beth rhaid i ti wneud ydy gwneud hyn. Pan oedd fi torri hynna? Fi eisiau hwnna. Wedyn ti'n rhoi y trapdoors yn fyma. Ti efo hynna. So, dwi'n meddwl dwi'n gwybod beth dwi eisiau wneud rwan. Dwi'n mynd i cael... Na. Dwi'n gwybod beth sgwennu. Ie, dwi'n cofio. So, a iwsio hwn fel mod. A gadw y fideo yma. So, ta-ta!